tura akka d amaswaḍ n tutlayt tamaziɣt di twilayt neɣ deg wasun n Tizi Uzzu. D amecwar ɣezzifen. Lliɣ qqareɣ taglizit, yuɣal ufiɣ-d iman-iw asmi llin turagt, neɣ la licence n tmaziɣt di Tizi Uzzu deg useggas n 97, ur yettunefk ara lḥal i wakken ad d-aseɣ deg useggas-nni kan amezwaru yakan. Ihi, armi d aseggas n 98, dɣa si tmettant n Lwennas, yemmut Lwennas, yufa-yi-d lḥal yakan di Wehran. Ihi, mi d-usiɣ d amsebrid, walaɣ acu les conditions, neɣ ccuruṭ i d-xedmen i wakken yiwen ad iɣer turagt n tmaziɣt. Dɣa serseɣ adossier-iw dinna, ufiɣ-d iman-iw inscrit di groupe 3, donc uɣaleɣ-d, dɣa seg wass-nni tebda, i bdiɣ qqareɣ tamaziɣt. Donc tu fais partie de la deuxième promo n tmaziɣt. Ah, effectivement. Les licenciés, donc après, t'as travaillé comme enseignant. Oui, donc ffɣeɣ-d nekkini deg useggas, deg octobre 2002, donc sin igiman sin, 2002, sin ɣer-s ur ɛeṭṭleɣ ara, uɣaleɣ d aselmad n tmaziɣt deg useggas n 2003, janvier. Donc c'était le 4 janvier, je me rappelle bien. Ruḥeɣ, sseɣreɣ yiwen useggas, qrib aseggas di Makuda. Makuda, c'est Ɛeṭṭuc, exactement, Ɛeṭṭuc. Voilà, imir-nni i bdiɣ embrasser ce métier d'enseignant. Donc, iwakken ad tiliḍ d aselmad ur yeshil ara di tmurt n Lezzayer, d acu kan, imi d tameslayt-nneɣ, donc yewwi-d lḥal i wakken ad tt-nesselmed nekkni. D'accord. De toute façon, nous allons parler dans le détail. Le but de cet entretien, justement, c'est surtout pour les gens qui sont ici, même deg tmurt, amek llant temsal, anda tessaweḍ temsalt-agi uselmed n tmaziɣt di tmurt. Donc, nekkni nenna-as, voilà, c'est l'occasion, aql-ik dayini, ad d-tiniḍ, on va avoir une idée générale. Voilà. Donc, keččini tura aql-ik, seg wass-a aql-ik, donc on a dit que tu es inspecteur. Oui. Donc, tu as eu une expérience d'enseignant. Donc, déjà, ma bɣiḍ ad d-tawiḍ rapidement awal ɣef l'enseignement actuellement. À partir de quelle année sɣarayen? Dans quelle région sɣarayen? Et puis, on aura d'autres questions. Très bien. Donc, ilaq ara ad nettu, mi yekcem uselmed n tmaziɣt ar uɣerbaz azzayri, un système éducatif, neɣ un système scolaire algérien, ur d-yusi ara kan akkagi, akken yenna umedyaz Si Muḥ, ulac lǧil umi teshel i wakken ad ɣ-tishil nekkni. Donc, ihi, armi inelmaden ɣunzan aɣerbaz azal n useggas, iruḥ useggas akk i tsuta-nni i iɛeddan i wakken ad ssutren tameslayt-nsen ad tettwaselmed am tmeslayin nniḍen, am tutlayin nniḍen, am tangiwin nniḍen, comme d'autres matières, deg uɣerbaz azzayri. Ihi, d annect-agi i d-yewwin, di avril 95, yekcem uselmed, neɣ tella-d la décision i wakken aselmed n tmaziɣt ad yekcem deg uɣerbaz azzayri. D acu ad d-nini, imir-nni, aṭas iselmaden i d-yusan i wakken ad bdun, neɣ i wakken ad slemden, mačči deg waṭas yid-sen, meɛna s umata, d aṭas iselmaden i d-yusan si tangayin, neɣ qui ont enseigné d'autres matières, i d-yusan i wakken ad sɣren tamaziɣt. Wass-agi, ilaq ad sen-nerr tajmilt tameqqrant, axaṭer aṭas deg-sen i ikemmlen ar ass-a, mazal-iten d iselmaden n tmaziɣt. C'est vrai, akked useqqamu unnig n Tumizɣa, yella-d cuṭṭaḥ usileɣ-nsen, ma d-iniɣ, yella usileɣ-nsen deg useggas 95, 96, 97, ikemmel akkenni ar zdat, yal aseggas ttheggin-d tannent, neɣ des stages, i yiselmaden-agi n tmaziɣt. Llan ugad ikemmlen, llan ugad, bien sûr, wa iruḥ, wa ibeddel, wa kul yiwen amek i yella. Voilà, ihi. Mbeɛd, semmeḥ-iyi, donc à partir de 2002, je vais faire la première promotion n tmaziɣt. À partir de ce moment-là, on a décidé, je pense, d'arrêter, donc, tura, les enseignants, seg wass-nni ar ass-a, d widak yeɣran tamaziɣt, widak yesɛan des licences différentes, si tesdawit, ma di Tizi Uzzu, neɣ di Bgayet, neɣ. Akka, donc, ihi, imir-nni ilaq, yella yiwen, une conjoncture, neɣ lweqt-nni ilaq ad skecmen aselmed n tmaziɣt-agi, ihi, nna-d d iselmaden n tangiwin, neɣ d'autres matières, i d-yusan i wakken ad sɣren tamaziɣt. D acu, ur d-wwin ara awi-d kan, win yebɣan ad d-iruḥ. Ɣas usan-d aṭas i d-yusan, yella uɣerbal i ixedmen ccɣel-is, neɣ ugad i yeɣran yakan di le mouvement associatif, i yessnen i tmaziɣt, i yeɣran yakan tamaziɣt. Donc, il y a un tri. Ma d-nini, yella ufran, neɣ almend les capacités n tmaziɣt. Syin, seg useggas 2004, 2002 d asawen, bdant tesdawiyin, ama d tin n Bgayet, ama d tin n Tizi Uzzu, tteffɣen-d seg-s yiselmaden, neɣ les licenciés, wid i d-yewwin turagt n tmaziɣt, u uɣalen sɣarayen, neɣ uɣalen ttrekruten-ten s la licence n tmaziɣt, llan les concours, neɣ timsizzlin ixeddmen ama di l'académie Tizi Uzzu, neɣ Bgayet, neɣ Tubiret, ar Tigra, i wakken ad slemden tamaziɣt. Ihi, seg iseggasen-agi, ula di tangiwin nniḍen, ur yezmir ara yiwen ad iselmed ma yella ur yesɛi ara turagt n tmaziɣt, une licence de tamaziɣt. Donc, ass-agi-nni, anwa les départements deg yesɣarayen tamaziɣt? Et quelle université? Acḥal yellan? Yella Bgayet, ldin Tizi, rnan Bgayet, yuɣal di 2006 neɣ 2007, non, 2008 waqila, yerna-d yeldi win Tubiret. Ɣer Icawiyen ulac? Ɣer Icawiyen yella yiwen uselmad i iruḥen sɣur-neɣ, yexdem magister n tmaziɣt, ma d-mmektiɣ isem-is, Naṣer Gǧiba waqila. Gǧiba yeɛreḍ, xaṭer c'est des critères, ilaq ad tiliḍ un professeur neɣ un docteur i wakken ad tizmireḍ ad teldiḍ. Donc akka ar tura nessarem, justement, nebɣa i wakken ad yili yiwen di Bgayet, isem-is di Lezzayer tamanaɣt, xaṭer d lemri, ilaq ad yili yiwen ugezdu neɣ yiwen n département n tmaziɣt, ama di Lezzayer, ama di tmurt Icawiyen, ilaq ad yili daɣen dinna yiwen. Ma nuɣal-d usteqsi-nni-nneɣ, donc, di tazwara, ass n wass-a, anda i sɣarayen, anda yella l'enseignement n tmaziɣt, et à partir de quel niveau? Très bien. Donc, l'enseignement n tmaziɣt mi yebda deg iseggasen imezwura, yebda di 16 n twilayt. Deg i d-tedda ula d Wehran, tedda-d Wehran, tella Ɣerdaya, tella Tamerrast, yuɣal seg iseggasen, kra n sin iseggasen, tlata iseggasen, c'est-à-dire, nezmer ad d-nini le champ de l'enseignement n tmaziɣt a commencé à rétrécir, yettuɣal yettimẓi cwiṭ cwiṭ. Tura yeggra-d di 10 n twilayin. Zemreɣ ad d-bedreɣ Tizi Uzzu, Bgayet, Tubiret, tella Tbatent, donc Tbatent. Illa l'enseignement-agi yewweḍ armi iruḥ akk. Seg wakken yuɣal ciṭṭaḥ umussu imaziɣen di temnaḍt-nni, yuɣal ciṭṭaḥ l'enseignement. D acu kan, mačči yesḥassef ciṭṭaḥ lḥal, d acu kan dinna, ar tura mazal ttawin-d iselmaden yesɣarayen tutlayt n taɛrabt, uɣalen-d i wakken ad slemden srid tameslayt n tmaziɣt. Tenna-d Tabatent, tella Xencla, tella Um Bwaqi, ɣur-k Tamerrast, akka, Taɣerdayt, bon, Taɣerdayt ḥebsen-tt i Ɣerdaya, yeggra-d l'enseignement comme Imẓabiyen mazal ṭṭfen akteṛ di tmeslayt-nsen akka, yella l'enseignement, mais c'est un truc privé, donc wway-gar-asen kan. Voilà, s umata, les niveaux, tura ma d-nemmeslay ɣef les niveaux, asmi yebda kan uselmed n tmaziɣt, niqal bɣan kan ad t-id-fken i terminale akked neuvième année. Xaṭer iselmaden ulac aṭas, i wakken ad xtiren aswir, yerna zemreɣ ad d-iniɣ d taqerract i yeldin i wakken aselmed-agi n tmaziɣt, ad twalin ma yella ad yenǧeḥ neɣ ur yenǧeḥ ara. Yuɣal cwiṭ cwiṭ ṣubben-t-id, donc i teswat-nni yella le fondamental. Donc le fondamental, uɣalen ṣubben-d septième AF, huitième AF, neuvième AF. Mbeɛd ulac-it, ulac, ɣas anelmad ad yaweḍ ar le BEF di teswat-nni, mačči BEM. Donc ulac l'examen di taggara. U akken neẓra, irem yecban wagi, irennu lḥir, yeslalay-d lḥir mi ara yesɛeddi un examen, i wakken aselmad ad inadi, ad iɣer. Ihi yuɣal tella, nekk, di l'association ticki ad d-nemmeslay fell-as, yella-d usqerdec ɣef annect-agi, wala akked useqqamu unnig n timmuzɣa, anida i nettnadi amek ara d-nessekcem tamaziɣt, ama di le BEM, ama di le bac, u yekcem-d, ad d-nemmeslay deg-s ticki, d acu kan nuda ma ad yili ula di le sixième. C'est-à-dire la sixième et la cinquième année primaire. Tura tuɣal c'est la cinquième année primaire. Aseqsi-inek, aseggas-agi tura nezmer ad d-nini aselmed n tmaziɣt yebda c'est la quatrième année primaire. Donc nesɛa deg uswir amezwaru, nesɛa quatrième année, la cinquième année, di le moyen qqaren-tt yakk les niveaux, di terminale malheureusement, di lycée, il y a que les branches littéraires. Akka gar tura, amedya, tawilayt n Tizi Uzzu, qqaren yakk les lycées tamaziɣt. La première année jusqu'à la terminale. La première année jusqu'à la terminale, d acu kan c'est les branches littéraires, c'est-à-dire tesɛiḍ les langues et les langues étrangères, philosophie, xaṭer tura snulfan-d aṭas n les branches nniḍen. Voilà. Chaque région tesɣaray son dialecte, son parler local, neɣ comment c'est ? Ok, donc, ma d-mmeslayeɣ ɣef temnaḍt-nneɣ, tamnaḍt taqbaylit, tamaziɣt, on peut pas dissocier l'une de l'autre. Donc nekkni ad d-nemmeslay d taqbaylit i nesselmad, axaṭer ula d la matière, ayen i d-ntekkes, ayen i yellan, ayen i yettwaran, ugad i inudan, ugad i yesɣarayen s waṭas, di temnaḍt n Leqbayel i llan ugar. Ihi, mi ara d-neddem adlisfus, adlisfus c'est le manuel. Adlisfus, mi ara t-id-neddem, Ala icebba-yi-d Rebbi deg umaḍal irkelli anda ma nella, ala di tmurt-nneɣ i nezmer ad d-nsemlil adlisfus ideg ara d-naf tlata les caractères, neɣ tlata n tira i yellan daxel udlisfus-agi. Ad d-tafeḍ latin, akka, ad d-tafeḍ tifinaɣ, ad d-tafeḍ taɛrabt. Tura ma d-nemmeslay ɣef latin, iḍrisen i yellan s tlatinit zdaxel, d iḍrisen i d-iwwin s teqbaylit, i d-ittmeslayen ɣef, c'est-à-dire tajerrumt taqbaylit, taseftit taqbaylit, tirawalt, l'orthographe, et ainsi de suite. D acu kan, mi ara t-netti, mi ara t-nerr ar tcawit, xaṭer din yuɣal s taɛrabt, ad naf d asuqel, neɣ c'est une traduction i yiḍrisen-nni, neɣ tikwal ad naf ssemxallafent, aḍris-nni yemxallaf ɣef win n teqbaylit. Ihi, nezmer ad d-nini dagi adlisfus-nni, nessexdam-it nekni, ssexdamen-t icawiyen, daɣenni, deg uḥric wis kraḍ, neɣ wis tlata, ad naf yella tifinaɣ, i tifinaɣ akkagi, daɣenni d iḍrisen-nni yerran s tfinaɣ, donc uran s tfinaɣ i wakken ad lemden yes itergiyen. Acḥal i yeqqaren inelmaden, mačči aṭas inelmaden i yellan. Donc, ur fhimeɣ ara. Xaṭer nekk walaɣ, justement, walaɣ le manuel, bah, s tlatinit, d taqbaylit. Taqbaylit. Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ma teɣreḍ, par exemple, s tfinaɣ neɣ kra, mačči d taqbaylit? D tatergit? D tatergit. Tma yettusuqel. Yettusuqel ar tergit, neɣ tikwal ǧǧan la thématique, c'est-à-dire aḍris-nni akken i yella, d acu kan, ǧǧan-as ṛṛuḥ-nni-ines, acu kan, ssuqlen-t ɣer tergit, llan wawalen i beddlen ar tergit. Voilà. Donc, awalen i sexdamen s tergit, et puis s taɛrabt daɣen, donc, s les caractères arabes, c'est plus orienté vers les Chaouis, et cetera. Donc, effectivement, effectivement, akka, akka. Ok. Donc, aseggas-ayi tura, parce que asmi yebda, c'était facultatif, tura, il est obligatoire. Xeddmen des examens en terminale tura, en neuvième? Ad k-d-iniɣ, wellah, tamsalt-agi tceɣɣeb-aneɣ aṭas, aṭas, xaṭer mi d-newweḍ nekni, tikwal aṭas, tamsalt-agi tqerreḥ-aɣ mliḥ, xaṭer icebba-yi Rebbi, ma yella tameslayt tekcem di le système éducatif, neɣ di système scolaire, icebba-yi Rebbi, ilaq ad tjénéraliser, ilaq win d-yusan ad tt-iɣer, ilaq ad tili mačči kan di, ula d Leqbayel ihi zemren ad d-inin neqqar ara taɛrabt, ala. Ilaq ad nɣer taɛrabt, daɣen di tmurt n Lezzayer, ilaq ad ɣren tamaziɣt, axaṭer d tameslayt n Yizzayriyen, taɛrabt daɣen d tameslayt n Yizzayriyen. Akken bɣan Leqbayel ass-agi, d nitni d imezwura i d-ittawin igemmaḍ igerrzen ama di lbak, ama di le BEM, yerna s taɛrabt i qqaren. Et c'est une fierté, daɣen kif kif, a wi yufan ula d timnaḍin nniḍen ad ɣren taqbaylit, am akken qqaren Iqbayliyen taɛrabt. Donc aɣbel-agi ur illi ara ad yili d la barrière. D acu kan, nekni nessuter, yal ass nessutur ama akked Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, xaṭer ma yella ulseɣ-d tikkelt nniḍen Aseqqamu Unnig n Timmuzɣa, acḥal iberdan i nexdem timliliyin akked uɣlif, le ministère, akked uɣlif n ttrebga neɣ n usedwel n tmurt n Lezzayer, nxeddem aneɣlaf, aɣlif c'est le ministère. Aneɣlaf c'est le ministre. D'accord. Ihi, deg uɣlif, mi ara nettemlili, nemlal ula d uneɣlaf Ben Bouzid, ihi tettili-d une commission mixte. Mixte, c'est-à-dire association, HCA, akked ministère, bien sûr. Donc, ayɣer i d-nniɣ akka, uqbel akkagi, aselmed n tmaziɣt, zik qqaren-ak à la demande sociale. C'est-à-dire la demande sociale, ma yella bɣan imawlan ad xedmen une pétition di taddart-agi, neɣ di taddart-agi, neɣ taddart-agi, ad bɣun ad sɣren tamaziɣt. I amek tamaziɣt-agi teskecmem-tt ar uɣerbaz azzayri i wakken ad sɣren? Ihi daɣen ad sen-nini, même i ttrebya lislamiyya, neɣ les mathématiques, neɣ xaṭi. Ma yella, donc, c'est avec cet argument, neɣ s wawal-agi newweḍ, a weddi tamaziɣt-agi, ilaq ad tt-ɣren am tangiwin nniḍen. I yeffeɣ-d, tuɣal asmi d-teffeɣ en 2007, la dernière réunion, mi d-teffeɣ, c'est-à-dire l'arrêté ministériel, je me rappelle, waqila c'est la 447 de juillet 2007, d acu d-tenna? Aqcic ma yella yekcem ɣer uɣerbaz, yebda aselmed n tmaziɣt, ulac win ara t-iḥebsen. C'est-à-dire, ma yella iruḥ ar uɣerbaz-inna, yufa-d tamaziɣt, ilaq ad iɣer tamaziɣt. Ma yekcem ar uɣerbaz, ulac tamaziɣt, donc, ur yeqqar ara tamaziɣt. D acu kan, la généralisation n tmaziɣt am twilayt n Tizi Uzzu, donc, yusa-d graduel. Iwacu? Xaṭer nniɣ-d nebda s le moyen, mbeɛd tucin 12 n, qqaren kan di 12 n tesniwiyin, c'est-à-dire les lycées tamaziɣt. Alors que nesɛa 56. Cwiṭ cwiṭ tura c'est généralisé au lycée. Donc, mais nekkni asmi nexdem réunion akked unemhal n Tizi Uzzu, wala, nenna-d tura, puisque tella la décision i wakken ad tili la généralisation n tmaziɣt, ad nebdu si le primaire. Xaṭer tella la décision-agi n quatrième année. U tella la décision, pas de, d-nenna ara facultatif, mais Ur ẓriɣ ara amek ad s-nsemmi, yeɛni législation, ur ẓriɣ amek ad s-nsemmi. Mačči facultatif, mais aqcic, mi ara yekcem ar uɣerbaz, surfet-iyi, ad ikemmel, ad iɣer tamaziɣt. Amek ad s-nsemmi, ur d-nufa ara un terme juridique, neɣ scolaire, neɣ pédagogique qu'il faut. D acu kan, nenna-d, nebda, tura nuɣal ar primaire, c'est-à-dire ayɣer le primaire? Les primaires, ils sont tous liés à les CEM. Ihi, ma yella les primaires-agi qqaren tamaziɣt, ad nebdu si les primaires-agi, CEM ɣer iruḥ, aseggas-nni ilaq ad t-iḍfer uselmed n tmaziɣt. Ihi, mi ara ruḥen inelmaden-nni seg uswir amenzu, ad ten-iḍfer ɣer uswir alemmas, neɣ ɣer uɣerbaz alemmas. Ma yella ur sɛan ara ccix dinna, c'est automatique, ad lin un poste. Ihi nekkni, c'était notre stratégie avec l'HCA et le ministère de l'Éducation, nebda-d la stratégie si les primaires, c'est tout à fait normal. Mbeɛd nettali à les CEM, tura pratiquement nezmer ad nemmeslay ɣef les primaires, c'est du 98% à Tizi Ouzou. Ayɣer ma d-yenna 98% xuṣṣen kra, llant kra n temnaḍin iwar, yerna aselmed n tmaziɣt 3 swayeɛ i ddurt, neɣ i yimalas, neɣ i ssmana, drus. Nettaf-d ccix ma yella yesɛa yiwet la division, neɣ yiwet kan la classe n quatrième année, yiwet n cinquième année, ur zmiren ad xellṣen ccix i snat kan. D acu ad s-xedmen? Rnun-as snat di likul-agi, snat di likul-ina, ad t-id-naf rebɛa iɣerbazen, iwɛer-as lḥal. Ihi, asuter-nneɣ tura, a wi yufan tameslayt tayemmat, donc une langue maternelle, ilaq ad tili seg ma aqcic ur yettili ara truẓi, ur yettili ara iɣisi gar-as akked tmeslayt i yettmeslay akked yemma-s, akken ad yaweḍ ɣer uɣerbaz, i wakken ad yemmeslay tameslayt nniḍen, d taɛrabt neɣ d tafransist. I d wagi d amennuɣ-nneɣ tura, neɣ d wagi d lebɣi ɣer i nebɣa ad naweḍ. Voilà. Mais nutni, au niveau du ministère, c'est quoi leur argument? Alors, par exemple, ils ont décidé, pourquoi le choix a été fait, par exemple, pour décider que ce soit à partir de la quatrième année? Ayɣer ur bdan ara si tazwara? Voilà, si on parle d'une langue nationale, ma yella ad as-nefk, isem-is, le statut-agi i tmeslayt n tmaziɣt, ilaq une langue nationale ad tesɛu azal iwulmen di tmurt-is. Akka, ihi ilaq ad tili seg useggas amezwaru. Mi d-nextar, neɣ mi d-nefren, mačči nekkni i t-ifernen weḥd-neɣ, mi newweḍ ar dinna, nnan-aɣ-d ad nebdu tura aselmed n tmaziɣt seg useggas wis 4. Neqbel, i wacu i neqbel? Neqbel yakan tamaziɣt ad tuɣal ad tesseččay aɣrum, axaṭer inta wen-d-iniɣ tura, en quatrième année, aṭas licenciés d-itteffɣen s tmaziɣt, wa les départements qrib ad neflen, d lferḥ d ameqqran, aṭas inelmaden ad yerbeḥ lbak, ad iruḥ ad yanski di département n tmaziɣt. I wakken ad iɣer tamaziɣt, i wakken ad iruḥ ad isɣer. Axaṭer tura, ccix neɣ un licencié n tmaziɣt, win ad d-yawin tura n tmaziɣt, ma iruḥ ad isɣer, ur yezmir ad iruḥ ad ixdem journalisme. Axaṭer ulac l'option-agi. Ur yezmir ad iruḥ ad ixdem télévision. Axaṭer ilaq ad d-awin win akken journalisme, ur yeɣri ara même pas tamaziɣt. Ur yezmir ara ad iruḥ ad yaru deg uɣmis, xaṭer ulac aɣmis s tmaziɣt. Ihi twalaḍ, il est orienté vers l'enseignement kan. Ihi, donc nerbeḥ-d quatrième année-agi. Tura nezmer ad d-nini nesɛa qrib arma d 800 les écoles primaires n tmaziɣt. Donc mi ara nesɛa akkagi tura 300 ar 400, zemreɣ ad k-d-fkeɣ le chiffre exact, 350 à 400 enseignants. Tura lukan ad tt-id-nṣubb ar première année, nezmer ad naweḍ arma d 1000 iselmaden n tmaziɣt. Donc, d annect-agi. Wagi d amennuɣ, mačči kan iselmaden neɣ n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, neɣ n iselmaden kan n tmaziɣt, neɣ n tdukla n iselmaden. Ilaq ad d-gren akk afus, ama d ikabaren, ama d les associations nniḍen, i wakken ad nemɛawan, ad tili une revendication phare-nneɣ, i wakken tameslayt-nneɣ ad tettwaselmed seg useggas amenzu, deg uɣerbaz amenzu. Tanemmirt. Tura wigi nezmer ad nini d uguren administratifs, hein, liés au pouvoir, liés à la politique, et cetera. Mais je suppose qu'il y a aussi les autres problèmes qui sont liés à la langue et, hein, tameslayt-nneɣ quand même, ça fait leqrun ur tt-nesɣir ara, ur tt-nettmeslay ara. Donc, taqbaylit, par exemple, i nettmeslay yal ass, aql-aɣ, voilà, azgen d taɛrabt, azgen d taqbaylit, azgen d taṛumit. Donc, aselmad mi ara d-yaf iman-is zdat les élèves-ines, comment il se débrouille? Parce que l'enseignant n tmaziɣt tura, mačči am les enseignants n tutlayin nniḍen, anida sɛan des normes, sɛan des livres, sɛan des manuels, sɛan des supports nniḍen, sɛan aṭas les romans, tzemreḍ ad tceyyɛeḍ aqcic ad iɣer, et cetera. Taqbaylit, ulac. Tura kmasin tteffɣen-d kra wungalen, tteffɣent-d tullisin, et cetera. Mais amek l'expérience-inek keččini d ccix, asma d-tafeḍ iman-ik, awal, amek as-d-tiniḍ awal-ayni, alors que tesɛiḍ s tṛumit, ulac-it s teqbaylit, comment tu te débrouilles?